Apokalipsis Kapitulo 4 Panakaboyana iti trono. Uno, kalpasan dagitoy kimitag ketadtoy maysa a ruangan analuktan ijay langit. Ket ti umuna timek anangeg ko akas launi ti tangguyog. Nakisasao kanyak. Kunkunana, umuli ka ditoy ket iparangkon token ka dagiti banbanag a mapasamak to iti masakbayan. Dos, nagiddato nga nadak iti espiritu ket adtoy ti maysa trono a naisad sa dilangit. Ket idi trono anda maysa a situtugaw. Tres, ket daydi agtutugaw kasla umasping iti maysa bato a jaspi ken maysa bato a sardio. Ket adda iti maysa a bulalayaw anang lawlaw iti trono nga umasping iti maysa nga esmeralda. 4, ket iti aglikmot di trono adda 20 ket upat a trono ket dagiti trono agtutugaw dagiti 20 ket upat a lalakay a nagkawes kadagiti pagananay a puraw ket kadagiti ul-ulo da adda balbalangat a balitok. 5, ket iti trono rumrumar iti dagiti kimkimat ken timtimek ken gurguruod ket adda iti 7 a pagsilawan nga apoy a sumsumged iti sangwanan ti trono nga isuda dagiti 7 nga espiritu ti Dios. 6, ket iti sangwanan di trono adda iti maysa baybay a sarming nga umasping iti kristal ket di trono iti tinga ken iti aglikmot. Daydi trono adda idi upat a parswa a sibibiyag anapno kadagiti matmata iti sango ken iti likod. 7, ket daydi umuna a parswa umasasping idi iti maysa a leon ket daydi maikadua a parswa umasasping iti maysa nga urbon ti waka ket daydi maikatlo a parswa adda rupa na hakas larupa ti maysa a tao ket daydi maikapat a parswa umasasping iti maysa nga agila a tumaytayab. 8, ket dagiti upat a parswa as bibiyag tunggal maysa kadakwada adda 6 a payakna ket napnuda kadagiti matmata iti aglawlaw ken iti unig ket dida umingga iti aldaw ken rabii a kunkunada. Santo, Santo ni Apo Dios ti manakabalin amin isu nga adda idi ken adda ita ken umayto. 9, ket intuno dagiti parswa sibibiyag mangtedda iti dayag ken dayaw ken panagyaman idi daydi adda situtugaw iti trono isu nga agbiag iti awan inggana. 10, dagiti 20 ket upat a lalakay agparintumengda iti sangwanan daydi adda nga agtutugaw iti trono ket agrukbabda iti dayjay agbiag iti agnanayon ket ipurwakda dagiti balbalangat da iti sangwanan di trono a kunkunada. 11, sikat ti may parbeng apumi ken Diosmi nga umawat iti dayag iti dayaw ken iti panakabalin tasika pinaraswam dagiti suamin nga adda ket gapu iti nakemo na addada ket naparaswada.